khapangni taku tei buku song norok lai thangnai party mungo nukhana sini megati purani video bo lama kasui bujakmani ba overtake khaidini bo bujakmani ke ang bini Facebook check khainai kya ke bo thingno aikito bini saya bo ungkhana bat bo aikiro kising bisa ni sarok khaikena bono bini Facebook page ok ang check khainai kya ke norok tabuk bini bagui tamo wansukdi tamkhe baigi je samung saya khaimani bo tabuk saiburka bo map bo chanka mono tiyei megato tabuk onek no dukhu nangjak tamoni himake bobo khoroksa tipra sangai bo ama heroke bujakmani binamo sa onek no salia angkha khayo je bunai rok dadi justic manani ungtheng tamo hingke sindi para sarok sinte para jogrok ama hingke mangno bethajagui tongwayo salburung no rep rok khai bethajago ni mano khana bo buibai ba marok khai gangjak borok nei onek ta khanai dongo hebon je ke sokmaya ichaka ke waisan je sindi para sa police officer bethajakmani pani sagoro ta phone je bini kon phono case rejaya case bo ungya sini te para sarok khaikeno panjo tongo hake man bethajakui dongo tongmungno bo mega tirpura no hadi no jodi no sinti para sa chalakari hingke bini light onongen nosto ongui thangamo haike bo nekno thainyani jiboni bethajaknani chance tongmani sana thangka to oma haingui thangka phiaba wansukjani kok khongmusi khapangni takotai bukhusong mega tirpura grija o chela khoroksa emoji rijak omo tamo wansadangka nati para sadangka omo norono wansugui comment khai sagorodi omo khato icha khaike mega tirpura waisa sajak tongo bini Facebook page o haike ba agi sajak tongo bo driver chelarono bo support khaya nei ba driver no mane jaise rok ni waisa sajak wansarno se bo agi support khai sajak tongo bini kaisa Facebook o nungmani viral ongui tongo amo to norok je nungnai khato nukbai khena ba je nugya khato nugya wngbai khena ni ang khakhayo dohangkha kokore boto tabuk mapsanka boagi jeng manika hepono tabuk tonglia bono nakari residi tamkhe norok bini bagai comment box o tam sainyo busung kisa comment khai sabaidi khapani takotai busung sini mega tirpurani kokno tam sana busung heke tongmuno norok ang kok samani saya tongkha nakari rejagi mega no bo thau bono bo ang tongmuno an kok samarok saya tongkha nangano bukhabai nakari rejagi nung tongmuno ani video tongmuno nai tongkhe nangano please bekhabai nakari jagdi tamkhe ang nini bagui kok saya tongmalia ang bo khorosa tipra sangai ang nini bagui kongma saka tongmuno nangano saya tongkha nakari rejagdi hambai।